lagi di channel aku. Kali ini aku mau nge-review apa nih? Pasti kalian udah tahu ya. Jadi aku mau nge-review mesin ATM mainan. Nah, ini udah aku lepas ya dari kotaknya. Dan ini kartunya ya. Ini aku udah nyiapin uang 5.000, aku ambil dari dalam sini. Jadi langsung saja aku kasih tahu cara penggunaannya. Bentar ya. Nah, jadi ini kita masukin dulu kartunya teman-teman. Silakan masukkan password Anda. Aku masukin dulu ya. Nah, aku ingin menabung uang 500 rupiah. Anda berhasil menabung sejumlah 500 rupiah. Dan sekarang aku ingin menabung uang 1.000 rupiah. Anda berhasil menabung sejumlah 1.000 rupiah. Aku ingin menabung uang 500 rupiah lagi teman-teman. Anda berhasil menabung sejumlah 500 rupiah. Sekarang aku mau kasih tahu cara memasukkan uang kertas ya teman-teman. Contohnya uang kertas 2.000 ini. Jadi ini kita lipat dulu, lalu kalian pilih ini. Silakan masukkan jumlah deposit Anda. Jumlahnya ini 2.000. 1, 2, 3. Lalu kalian masukin uangnya. Lalu kalian pilih. Anda berhasil menabung sejumlah 2.000 rupiah. Dan sekarang aku mau kasih tahu kalian cara mengeluarkan uang. Cara mengeluarkan uang sangat mudah teman-teman. Jadi kalian tinggal pilih yang ini. Silakan masukkan password Anda. Password dulu ya. Silakan masukkan nominal yang ingin Anda ambil. Misalnya aku 1.000. 1, 2, 3. Nah, aku pilih ini atau enter ya. Aku biasanya pilih ini. Silakan tarik. Anda telah mengambil sebesar 1.000 rupiah. Nah, udah aku ambil. Begitu juga dengan uang kertas ya teman-teman. Nah, kalau kalian mau tahu cara ganti passwordnya, ini sebenarnya sudah aku ganti passwordnya, tidak 000 lagi. Sudah aku ganti ya. Jadi cara ganti passwordnya itu kalian bisa cari di akun lain ya. Ini aku masukin dulu. Anda berhasil menabung sejumlah 1.000 rupiah. Lalu bagaimana cara melihat total uang kita? Nih kalian tinggal pilih total. Silakan masukkan password Anda. Nah, aku disuruh itu masukin passwordnya. Lalu langsung kita pilih total. Jumlah tabungan Anda adalah 98.000 Kenapa jadi 90? rupiah. Oh ini. Nah, jadi ini sudah ya teman-teman. Sudah kita lihat tuh 90. Jadi sekian video unboxing atau review aku kali ini teman-teman. Bye bye.